uzawushesha ufike uzibone ukubaleka kwakho kuthi ndicinga kuzo zonke izinto njengamakholwa eziye zenziwe akho suku lispecial nelibaleke njengela namhlanje. Amen. Bulisile utata, bulisile abefundisi, bulisile omama, bulisile abantu abatsha egameni lenkosi Yesu. Sicela mamibhoko usifundele kule ncwadi kaLuka chapter 23 usifundele u44 uyophela nje naphaya kula 49 vele sifunde yonke sikhawulezile. Andingumuntu wanto ozindeke ingabalila ishwaki lakho namhlanje sisithini. Iyabala ibhadi la. Wakuthi sifunda izwi lenkosi kwincwadi kaLuka chapter 23 verse 44. Lifundeka ngeli hlobo. Ke kaloku kwakumalunga nelixa lesithandathu kwaza kwakho ubumnyama phezu kwawo umhlaba uphela. Kodwa kwaba lilixa lesithoba lenziwa mnyama ilanga. Isikhuselo sendawo eyingcwele sakazuka phakathi. Wadanduluka ngelizwi elikhulu uYesu wathi, "Bawo, ndiyawunikela ezandleni zakho umoya wam." Uthe akuba etshilo waphuma umphefumlo. Ke kaloku umthethelikhulu akubona okuhlileyo wazukisa uThixo esithi, "Inene lo mntu ubelungisa." Zathi zonke izihlwele ezabe zibuthelene kulo mbonelo zakubona okuhlileyo zabuya zibetha izifuba zazo. Baye ke bonke abazana naye bemi kude nabafazi ababelandelene naye bevela kwelaseGalili bezikhangela ezi zinto. Ukhwinduli Hallelujah. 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 Amen. Sesibulisile sakwenza konke kushunyayelwe kuthethiwe. Amen. Mayibonge inkosi. Kodwa apha kum bungandibuza ukuba ndimele napha, kodwa impendulo yami ndingathi ndimiswe ukubona uThixo emxabisile umuntu. Amen. Akwabe namhlanje njengoba sendimile ndikhona nami ePasikeni, kungatyhileka ukubaleka kwam nakwakho phambi kukaThixo. Amen. Ndiyavuma nanjengo Yesu na udibene nezinto
kodwa ndifuna ubone ieffort uThixo azenzileyo in order ukubuyisa umuntu esonweni. Amen. Ithi iBhayibhile yami kule ndawo kweli lizwi lokugqibela uYesu wathi ndiunikele ezandleni zakho umoya wami. Amen. Ndiyafuna ukuqinisekisa inyaniso ukuba into kaThixo ireal. Amen. Ireal into kaThixo. Amen. Mayibonge inkosi. uYesu uthe kubafundi bakhe kwincwadi kaJohane 14 wathi ndimka ndiyokunilungiselela indawo ukuze apho ndikhona nibe khona. Apho ndikhona nibe khona. Mayibonge inkosi. Haleluya. Ngamanye amazwi uYesu akaphazami kama esithi ndiunikele ezandleni zakho umoya wami. Mayibonge inkosi. Haleluya. Akathethi mistake kawesitsho. Mayibonge inkosi. Uthethiswa ukuphila intando kayise. Ngelishwa anizibamde uba ndiphonculile. Undivanga awundivanga. Beka chitebo likaThixo. Amen. Hallelujah. Ithi iBhayibhile incwadi kaLuka chapter 9 verse 23. Osube uthanda umphefumulo wakhe. Lo muntu ulahlekelwa nguwo. Kodwa suba awulahle umphefumulo wakhe ngenxa yami. Uzuza uYesu intoba bathi bawo ndiunikele ezandleni zakho umoya wami. Ngamanye amazwi awulahlela kuThixo. Walahla umphefumulo wakhe. Walahla. Uthi umphumi seliqhawulwa nguwe ithamandela lami elandenza ndalahla ubomi bami. Ndalahla ubomi bami. Sondivuyisile ekulileni kwami. Bawo ndiunikele ezandleni zakho umoya wami. Ndiunikele ezandleni zakho umoya wami. Yayeke ke ngokushumayela. Ngiyayithale. Amen. Uyesu. The only reason why umoya wakhe wawunikela kuThixo yise. Understand ukuba xa unikele kuThixo yise uza kuzuza. Ithuna seloyisiwe uJesu uya ingcwaba abaze seloyisiwe abuya aphila. Jonga kahle thina jonga safele emnqamezweni zethu. Jonga uyinkedama ungahlala uyinkedama asingababantu bokusizela thina. Safelwa thina emnqamezweni. Haleluya. Mayibonge inkosi. Uyinkedama buthanda ulusizi kubuthanda. Sorry to say that. Kodwa walinyazwa ngenxa yakho. Izulu lenza into ngenxa yobomi bakho.
usizelwa kubuthanda awish busazi ububaleke kangakanani na bawo unikele ezandleni zakho umoya wa mamela ke ndugqibezela abubomi sibuphilayo abukhathali nobunezinto abukhathali nobunto kabani abukhathali nobunento noma unanto kodwa imistake yakho kububomi bakho ungabe ulinki nothixo yabona ilishwa lakho sakushunyelwa kangaka kuthi kanti ubomi bakho abulikwanga nothixo ukuze uphinde ubuzuze eyona nto ibalulekileyo kuba uphinde ubuzuze into yabantu uyesu athi ndibunikela ezandleni zakho ingathi uthi impostile uyesu ndifuna uphinda ndibuzuze into eyawundinceda kakade akho nto ndiyiyo kodwa into eyawundinceda uba ndiphinde ndibuzuze kokokuba ndiphinde ndibunikele kubo ubomi bam ngamanye amazwi andikwazi bawo ukufa nje kodwa ndidinga ubomi bam ndibunikele ezandleni zakho ukuze ndibuzuze ubomi bam again mandibunikele ezandleni zakho ubomi bam ubomi bam ndibunikele hayi ubomi bam ndibunikele ezandleni zakho athi omnye umhlabelele impilo yami iphethwe ndim iyaduka andikwazi mna ukuziphathela ndicela ukunikela kuwe impilo yami ezandleni zakho elixesha abakhonzi siphila kulo ayakuze ungafiwa ngoba ukufa ummiselo kodwa bapha abantu abazathi xa bephuma endlini bathi bawo ndibunikele ezandleni zakho ubomi bam ukuze singathusi bapha abantu bazothi xa bebuya emsebenzini bapha abantu bazothi xa behlike emotweni nabo bengena ezimotweni zabo bathi bawo ndibunikele ezandleni zakho ubomi bam mayibonge inkosi noba abantu banomhlaba bangakubona bungenaveni ubomi bam mayibonge kodwa ubomi bam nkosi ndibunikela ezandleni zakho uthi uyesu bawo umoya wami ndiwunikela ezandleni zakho mayibonge inkosi ndiwunikela ezandleni zakho mayibonge inkosi kudala abantu sibanika izinto basithuke sicima bazobulela bangabuleli kodwa I think lixesha eli-right eli loba uthathe umoya wakho ngoba lithe iBhayibheli singaboyiki ababulali benyama kodwa bengenako ukubulala umphefumulo mayibonge inkosi ngoba apha kuthi sinentazana nothixo lingumphefumulo my God mayibonge inkosi lento incama incwadi endumiso uthi unjengekhama umphefumulo wami unxaniwe unxanela uthixo nalapha kothixo kodwa uthixo ophilileyo mayibonge inkosi namhlanje amakristu amahle umoya wami ndiwunikele ezandleni zakho ingathi uthi uyesu the best solution sebezenzile zonke izinto sendithukiwe ndahlaziswa ndenziwe zonke izinto kodwa noba kunjalo ndiyavuma uyifeyila wena kunjalo nje awenzi kakuhle kodwa ungavumi umoya wakho uphathule umoya wakho in fact uqobo lwakho makube sezandleni zikaThixo mayibonge inkosi uthi uyesu boyami ndiwunikele ezandleni zakho ngamanye amazwi ukuze ndiphinde ndiwuzuze ngoba ndikwazi uzuza mayibonge iBhayibheli kaloku sineziqo ezibini sikhona silapha esisigulayo sitye ipilisi
esisokolayo sihluphekayo esistaphuka kodwa kukho sinye isiqu athi umbhalo wasencwadi yasekorinte esisemazulwini umnqoba lo kaThixo athi umbhalo wakhiwa ngakazandla mayibonge ukuthi phela kulona siyanqina everybody kulona siyanqina siyalangazelela silangazelela ukombathiswa mayibonge Nkosi ukuze sifike phezulu kodwa yana nto benzama uyithetha yoba ubalekile wena kuThixo mayibonge Nkosi ubalekile athi iBhayibheli kuba wenjenje uThixo kulithanda kwakhe ihlabathi uthe wancama unyana wakhe kuze bonke hayi bonke nawe uyabalwa bonke abakholwayo bangashabalali go baba nobomumu naphakade haleluya noba ungathi uzijonga ngengezono zakho nezenzo zakho sozenzile uziregrethe uthi not mna uthi athi ufusa bengathethi nam ebengaphiksi kum kodwa nawe walinyazela uYesu uba ngabasithi kukwindula ehlaza engabiyelonga apho wenzakaliswa khona uYesu nawe uyabalwa bangaba uthi ndiyemka ndiyolungiselela indawo hey kulekilongo athi ngene emthimbini ngene indawo isekhona mayibonga umoya wami ndinikele ezandleni zakho ngoKristu Nkosi amen.